Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añárar háfez muhtaram Dildarullah sábor torfóttun aziyar thaimor mazé, aziyar tarikot Ruáingga fannár cíkacíkir, Ruáingga fannár cíkacíkir eskulor torfóttun 30 fuaindóre sonod diya zar. Te añí fura Ruáingga koumoré, Ruáingga musolmanoré aros goijjúm de, onorá iín saiyóre ibrot hásil goríban. Nizor madori zubanó, baki onorá zun manúic asó, bídibi zune dekór, onorá yó elóm iínoré cíkiyóre nizor madori zubanoré cíki loibá buli acá gorír. Beci cúndor lager, alhamdulillah, alhamdulillah, cúkuriya, macállah. Toi Allah taala onorá zun foijjó, onorállai cúkuriya. Ar muallem zibá asé, háfez sáb íballai beca beci cúkuriya, alhamdulillah.